welcome back to my channel. Today is the third type of GI Joe Lion, and this is the chorus part, and it repeats three times in this song. So I think if you learn this part, I think you will be enjoy more. Okay, let's get started. Ba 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 ba. Your hands again, and your head again, and your chest again. Yeah. So, 7. Ba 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 ba. Eh ba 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 ba. 7. Ba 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 ba. Eh ba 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 ba. Yeah. And then you like step, a little bit slide, and slide, and duck, and da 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 da, and then duck, and then da. From the top, 7. Da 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 da, 8. Da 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 da, 8. Da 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 da, and da da, and da da. 7. Da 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 da, da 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 da, da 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 da, da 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 da, da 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 da. Yeah. Last. 7. Da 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 da, 8. Da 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 da, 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 da da da. And you put your right leg and like this, and bring and open your leg and hold your left arm and your shoulder like this two times, rolling, rolling like with your chest, da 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 da, and then your hip right, right, and down, and like this, and ayo. Okay, from the top very slowly, 시작 is starting Korean. 7. Dan dan da da, dan dan da da, dan dan da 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 da. Yeah, and down, and you like lion, lion, and like this, and da da. Again, 7. Dan dan da da, dan dan da da, dan dan da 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 da
7. 딴, 딴, 따라, 딴, 딴, 따라, 에, 딴, 딴, 따라, 따라라, 따라, 따라라, 따라, 딴, 따라, 빰, 딴, 딴, 따라, 딴, 딴, 따라, 따라라라, 따라라라.